ampunkan dene. Sama sodenan dalam kandungan jodonan Allah yo ditentukan antah kok buru antah kok elo suratan tangan nan membakan antah kok buru antah kok elo suratan tangan nan membakan ayah jo bunda ampunkan denai jika masalah ampunkan denai langkara sakit jodoh jo mati sia kadape nan menentukan. Lare yo lare denai bacinto kok buru juo yo nan tasuo lah nasib denai yo dilayekan untuk sansaro dalam bacinta lah nasib denai yo dilayekan untuk sansara dalam bacinta basip buah